Un dje herensianan di Boneiru ta kunuku Roy Lamunchi di famia Herrera. Roy Lamunchi tabata un kunuku produktivo for di unda tabata saka entre otro sentebibu, karni di kabritu, mèst i fruta. E temp'ei a pasa. Awe Roy Lamunchi ta representá un herensia importante di Boneiru. Den dos programa Herensia nos ta papia ku Ellen Herrera tokante historia di Roy Lamunchi ku awendia ta habrí pa públiko. Awe e promé parti. E famia Herrera, un famia si bo wak den historia, famia Herrera, famia Hart, Helmund tabata e famianan komersiante mas mas importante di Boneiru den e promé mitar di siglo pasá. E famia Herrera, kiko ela por konta di nan? Wèl, loke mi por konta bòi i nos televidentenan ta ku mi bisabuelo ku tabata José Altagracia Rosa Herrera ta esun ku a funda nos famia aki na Boneiru. Segun nos a komprondé, El a bini di Santo Domingo, pero e tabata di famia spañó. Aparentemente den añanan 1870 i piku tabata tin un, ban bisa un revolushon kontra kolonistanan spañó aya na Santo Domingo. Anto hopi hóbennan spañó a sali dor di e situashon ku tabata tin. Anto e i dos amigu a bai Kòrsou. Anto nan a hospedá na otra banda den penshon di un famia Vos. Anto aya mi bisawelo a enamorá di yu mohen di e famia ku tabata yama Shon N. Vos i nan a kasa i nan a bin establesé na Boneiru. Anto asina nan a prinsipiá famia Herrera, pa mi sa di parti di mi tata, aki na Boneiru. E famia Herrera ta tin diferente propiedat, kunuku, plantage ku bo por yama nan asina aki. Roy Lamunchi ta un esun proménan? Sí, papa a konta mi ku ta mi bisawela ta esun ku a kumpra e tereno aki i probablemente den añanan entre 1880 pa 1890 a laga traha e kas di Roy Lamunchi. E ta esun ku a a inisiá e plantashon di Roy Lamunchi. Anto el a pas'é pa su yunan ku tabata Julio Herrera i Gijsbo Herrera, mi wela, i despues ku papa a bolbe di Hulanda ku el a kasa i establesé aki, papa a kumpra Roy Lamunchi di su famianan. Anto awor ami ta di kuater generashon papa a pas'é pa mi. Ya. E nòmber Roy Lamunchi sigun e ta eksistí Prome kaba e nòmber, mi mira riba mapanan hopi bieu. Tin lamunchi òf pali lamunchi aki den na kua e nòmber ta referí si Elsa? Lástimamente no tin niun lamunchi mas bòi, pero nos ta pensa ku lo bo por aklará e nòmber di tal forma ku dor ku e tereno aki ta un tereno hopi ondulá e no ta vlak, den tempunan di yobida tin hopi roi. Anto nos a kere ku lo mester tabata tin un plantashon basta grandi di lamunchi pa nan por a duna e e área aki e nòmber di Rooi Lamunchi. I mi bisawelo a mantené i te awe nos ta keda kuné pasobra esei ta e nòmber ku nan a duna outéntikamente na e parti aki. Ya. Ora ku a papia di e yunan di e promé Herrera ku a yega Boneiru, bo ta tende ku ya e nòmber di Julio Sharom Herrera i Gilberto Shonheisbu Herrera. Nan ta tin mas ruman e dosnan aki? Sí, nan tabata un famia di sinku yu. Tabata tin un yu muhé mas ku a kasa ku un Debrot i nan a establesé na Aruba. I tabata tin dos yu muhé mas. Nan tur dos a bira sùr i nan tabata sùr Helena i sùr Arcadia. I nan tabata den konbento na Kòrsou pa hopi hopi aña i a sirbi komo maestra. Ya, dus tabata un famia di sinku yu. I un famia hopi religioso manera mi ta tende. Masha religioso, si, esei ta sigur, ya. Nan ta tin mas propiedat ku Ellen a tende? Bueno, laga nos kuminsá ku mi bisawela, e tabata tin su kas den playa, enfrente di kaminda sùrnan a konstruí e konbento, awor aki e ta un tereno bashí, pero mi mes a lanta na mucha haña e kas bieu ei. Dus ei e famia tabata biba i e ta esun ku a kumpra e kunuku Rooi Lamunchi. Asina leu ku mi sa e tabata tin Rooi Lamunchi i nan kas den playa. Pero e dos otro yu hòmbernan ku nos a kaba menshoná ku tabata mi abuelo, papa Heisbo i tio Julio, nan a bai den negoshi i nan tabata esnan ku tabata tin hopi plantashon riba Boneiru i hopi negoshi, barkunan i algun di e kunukunan ku nan tabata konosé e tempu ku nan tabata tin e tempu ei tabata Washington, tabata Colombia, tabata loke ta awor aki parti di Aruba, plantashe Ambuana. Tabata e caminda cu ta Barcadera, ta mi wela mes a traha e cas ey. Tabata Fontein, Rooi Lamunchi. Nan ta nan ta explota salinan di salu tambe un tempo, no? Si, esey tambe. A comprende cu nan ta a haci esey un periodo cu nan a bende, nan a cumpr'e y a explot'e pa basta aña, si. Nonde nan nan negoshinan tabata situá den den playa? Nan negoshinan tabata situá mei mei di sentro di playa kaminda awor aki tin e edifisio di Campbell's i tin un chines na un banda i un otro un pakus na otro lado. Esei tabata e negoshi principal pero na e huki di nos kas kaminda awor aki tin e motornan, motorcyclenan, ei tambe tabata tin nan negoshi, ya. Un famia tòg hopi, hopi, hopi rekurso finansiero pa e tempu ei. O ku ta tin hopi trahadó? Probablemente pa e tempu ei sí, nan tabatin hopi trahadó. Papa semper a bisa mi ku ya e famia i e plantashi, negoshinan a duna trabou na hopi famia i hende na Boneiru. Ya. Laga nos bin ora riba Rooi Lamunchi mes kaminda nos ta akinan awe, Ellen. Ellen a konbertié den un lugá, un atrakshon turístiko. Na ki rato nos a tira un bista wak kiko tin pa hendenan na Kòrsou tambe ku ta bin Boneiru regularmente mira kiko Boneiru tin na ofresé. Pero kon bin e idea pa a hasi di Rooi Lamunchi e loke e ta awe? Ya. Oke boy. Na aña 1984 mi promé esposo Hein i ami ku nos yu muhé Nathalie a establesé na Boneiru despues ku mi a biba diesdos aña na Hulanda i a studia aya i a forma mi famia aya. Anto mi ta kòrda kla kla e promé dia ku papa a trese nos kunuku, nos tatin bishitanan di Kòrsou, tabata un grupo basta grandi, anto tabata e promé konfrontashon bèk ku ku kunukunan ku Roy Lamunchi despues di basta aña. I el a hasi un impreshon riba mi aunke mi mester bisa e tabata den un estado hopi deplorabel. Dor ku papa no tabata ya salú mas i no por a hasi e trabounan ku el a hasi henter su bida, kunukunan tabata bandoná i kas di Roy Lamunchi tabata den masha mal estado. Anto un amiga di nos di Kòrsou ku tabata huntu ku nos e dia ei a duna un empuhe paso el a hasi e remarke, Pakiko bosnan no ta bai restourá kas di Roy Lamunchi anto biba na Roy Lamunchi? Wèl e último parti aki nunka a tuma lugá, nos a keda biba semper na playa. Pero mi ku Hein a haya tòg e e idea, laga nos ban hasi algu. Anto Hein tabata un hende hopi handig. Tur wikènt por bisa nos tabata pasa aki. Anto e tabata traha tiki tiki, poko poko riba e kas di Roy Lamunchi. Anto proyektonan mas grandi ku e no tabata por, nos tabata buska un un kompania di konstrukshon pa hasié. Pa bisa Nos a drecha e kas den etapa i a tuma hopi aña. E promé añanan semper nos a konsentrá solamente riba e kas i alrededor di e kas, un área masha chikitu, pasobra e e mondinan tabata impenetrabel i nan tabata masha pegá ku e kas. Pero durante añosnan semper nos tabata invitá amistatnan, famianan, koleganan Pa bin bin pasa un dia, un weekend, un anochi ku nos aki, un tempu agradabel. Anto, hopi bia nos ta bai kana ku nan riba e kaminda bieunan, ku kasi bo por a kana mas. Anto mi ta kere ku Señor a duna mi un vishon. I mi ta bisa Señor pasobra mi ta konvensí ku vishon ta bini di di Dios Kreador. I el a na mi vishon ku lo mi por bin yega na habri e e e mondinan impenetrable aki, hasi e bunitesa di nos naturalesa bira mas aksesibel i kompartí storia di nos bida di kunuku di ántes ku hendenan. Te asta mi a haña e vishon ku lo mi por bin duna tur. I mi tabata mira esei mi dilanti, pero komo un soño, no? Pero mi tabata pensa ku mi no ta bai kompartí e idea aki ku otro pasobra nan lo no por komprondé ku ya mi tabata un un mama hóben ku dos yu chikitu, maestra na SGB, un bida hopi drùk, anto na unda ta sali e ideanan aki pa bo bai desaroyá un área sin ku mi tin e rekurso, sin ku mi tin e konosementu na e momentu ei ainda. Dus mi a mantené mi mi vishon i mi soño pa mi mes. Awor, na aña 1992 mi a bira malu, e mes aña mi kasá tambe a bira malu, ma den mi kaso dor ku nos tabata ya asina malu ku mi no por a traha mas tabata nesesario ku mi a buska un hende djafó pa bin biba i atendé ku nos asuntunan di kas, un live-in. Anto e tabata haña bishita di su kompatriotanan, anto un dia, Mi ta drenta den mi kurá parti patras, e shon aki tabata bishitando mi sirbienta, anto e di ku mi, Señora, mi por bisa señora un kos? Mi di, Klaru. E di, Señora sa mi tin un trabou fiho na un kunuku, pero mi ta buskando jobs. Mi di kuné, Kiko bo por hasi? El a gestikulá ku su mas nek, e di, Mi por hasi tur kos. E momento ei algu a pasa Den mi sinti ku kisas aki tin un posibilidat ku lo mi por bai realisá mi soño, ma mi no a bisa nada. Mi a drenta mi outo, mi a bai seka papa. Ante e anochi ei, papa tabata e promé hende ku mi a kompartí mi vishon riba desaroyo di Rooi Lamunchi, mi soño, mi deseonan. Anto mi ta kere ku Señor a usa papa pa sintá na kas ei guiá mi den e fase inisial kon pa kuminsá ku e trabounan. Anto papa bisa mi ora e shon aki bolbe bèk papia kuné i si e pensa ku e por hasié hib'é ku nunku papa di e mester mira. Anto si el a mira e trabou i e bisa ainda si di tres paso bo mester yega na un preis pa ora un areglo Pasobra ta hende ku tin su trabou ta ora ke por, ora ke ke, asina ta ku sèptèmber 97 nos a kuminsá ku ban bisa krea e parke. Anto mi no a plama e notisia den mundu, mi a hasié den silensio, mi famia tabata sa, nan a apoyá mi, amigunan mashá será ku tabata sa, pero mi a hasi e trabou Den kietud, wardando e momento ku Señor indiká ku nos por kuminsá. I, ya, ta ora ku e shon ki ta por, el a traha, dia ku e por, ora ku e por, e ratu ku e por. Pero mi ta bisa Señor a duna mi e tempu nesesario tambe, ku tabata kuater aña di trabou, promé ku a yega e momento ku nos a a habri ofishalmente komo parke. I mi ta bisa e tempu, pasobra mi a konsiderá esei komo un regalo di Dios. Wak, ora bo tin un vishon asina, ta masha bunita, pero pa realis'é ta un otro asuntu. Bo mester komprondé i bòi konosé nos mondinan masha bon mes ku tin área ku bo no por ni pasa dor i ta poko poko bo por habrié. Asina ta ku bo mester di tempu. I Despues di kuater aña ban bisa di trabou, a yega e momento ku m'a sinti ku mi tin un produkto ku mi por para su tras, ku mi mes ta kere den dje, ku mi ta mira komo algu masha bunita. Pero helaas e momento ya papa no tabata tei mas. Pero mi mester bisa ku gratitut tambe na Señor ku El a permití ku papa a mira hopi hopi área ya kla. Pasobra kaba Kada bia ku nos a terminá sierto parti, nos tabata tresé. Ante e tabata gosa enormemente. E tabata sa loke tabata bai sosedé, el a sostené mi, el a para mi tras, el a yuda mi i pero na e momento ku nos tabata pa inisiá ya e no tabata tei mas. I ora a a yega e momento pa puntra den ki forma nos ta bai operá e parke. Anto mi a yama mi ruman. Stella di Kòrsou, mi di kuné lo ta bon si bo bini pa nos hasi un afsprak ku notario i kombersá ku un hende ku no konosé nos personal ku por duna un konseho ophetivo kon lo ta e mihó forma pa hasi esaki. Anto Stella bini, nos hasi un sita ku notario i nos a bai, nos a kombersá ekstensamente kuné i konhuntamente nos a yega na e konklushon ku pasobra ta trata aki di un herensia históriko, un herensia kultural ku ta bale la pena pa konserbá pa futuro generashonnan, ta bon pa nos bai operá e parke komo un fundashon. I nos a disidí e ora ei huntu ku mama ku nos ta bai laga esaki sosodé. Dia dieseis di novèmber 2001 nos a bira ofishalmente un fundashon i nos yama Fundashon Roy Lamunchi Kunuku Park i e dia ei nos a wòrdu registrá tambe na Kamer van Koophandel i e dia ei tabata e promé dia ku pa kasualidat e dia ei tambe mi a hasi mi promé tour ku un grupo basta grandi di dieseis hende di Stockholm. I por bisa awor aki boy ku mi tin ruim tres aña ta dunando e tournan aki i ku gratitut inmenso na Señor mi mester bisa ku e ta un eksperensia masha gososo den mi bida. Nan ta e reakshon di hendenan tambe ta duna. Masha positivo, masha entusiasmá. Mi tin un un registro pa huespednan, un gastenregister, i ku boy lesa kiko nan ta skibi ta un empuhe pa sigui padilanti. Si hendenan ta ègt impreshoná, mi ta bisa esei sin broma, ma gewoon komo echo, entonces esei nan ta skibi i nan nan ta masha kontento. I tin bia nan ta bolbe tambe, mi tin vários hendenan ku ta bolbe i nan ta bolbe bin ora nan haña huésped. Asina ke ta un un eksperensia masha agradabel den mi bida, si. Mi ta ansioso pa nos bai wak. Nos a papia basta, laga nos bai wak kiko tin di ofresé, Ellen. Ta bon, boy, ku muchu gustu, si. Ok, boy. Si. Aki nos ta den e kas bieu di Roy Lamunchi i e ta parti tambe di e tour pasobra E ta un kas típiko boneriano di bisa siglo diesnuebe, siglo binti i hopi biaha foral estranheronan ta interesá pa sa kon hendenan a konstruí den pasado, kon hendenan a biba, kon e kasnan a funshoná i asina ei mi ta kompartí e parti ei tambe ku mi huespednan durante un tour. E kas ke wòrdu renobá, Ellen, den mesun forma original ku ke ta ta? Sí, boy, nos a trata pa hasié mas original posibel, pero aki aya nos mester hasi un konseshon pasobra ku, por ehèmpel, tempu ku nos a renobá bentananan di e kas, bentananan original tabata bentananan di blat ku yalusí, Palu ta masha kostoso i ta eksihí hopi mantenshon. Kemé den e kaso ei, nos a skohe pa un opshon un tiki mas ekonómiko, ku ta e tipo di bentananan aki. Kemé eseinan no ta e bentananan original, pero en general nos por bisa ku nos a mantené e kas den su estado original. E funshon di un hadrei, kiko ta ta antes den un kas? Mi ta kalkulá boy ku hadrei di Boneiru nan tabata e área kaminda bo ta risibí un hende pasobra no ta nos kustumber pa para na korte dilanti kombersá ku hende. Ku un hende a yega na bo kas, sea bo rosponde un bishita kòrtiku, bo ta risibié den hadrei dilanti. Anto típika pa hadrei dilanti ta ku ne ta relativamente smal i largu. Den hadrei dilanti di kasnan bieu di ántes bo ta haña e stulnan, tonètnan aki na kontra di muraya tabata tin un mesa ta tin su kapstok pasobra nos grandinan semper tabata kana hende hòmbernan ku nan sombré, damanan ku nan lenti kabes, mi mes a kòrda mi wela asina. Tin bia ku nan garoti ke nan ta tin semper su kapstok. Anto e tabata e área kaminda bo ta risibí un hende sea pa un bishita kòrtiku òf pa un rospondi. Ma ora bo ta bai haña bo bishitanan ofishal, anto bo ta risibí nan den sala. I kasnan di Boneiru semper tabata tin nan sala i e sala por bisa ku ta e e área sentral di kasnan di Boneiru. Nos por bisa tambe ku e sala ta e parti di mas grandi di nos kasnan i den esei tambe Roy Lamunchi ta hopi típiko. Ku nos mira e murayanan nan ta hopi mas haltu ku e sobrá di e kas, pasobra riba parti di sala nos tabata tin un tipo di konstrukshon di dak ku nan ta yama dak di sia, zadeldak na hulandes. Anto e ban bisa e área na pariba, pabou, parti di dilanti i eventual patras tabata tin un otro tipo di dak, e dak ku ta baha asina aki ku nan ta yama na hulandes un lessenaarsdak. E konstrukshon di e dak ta un konstrukshon típiko di e sorto di kasnan aki di pasado. Anto e kas aki a haña un dak nobo na aña 99, na novèmber 99, pasobra nos a logeer aki ku muchanan, ku hopi hende, anto e anochi awa debe teribel. Anto mainta mi a disidí ku no por sigui asina, nos mester hasi algu. Mama a pensa ku lo bai laga sera e lakashi na lugá ora ku e hendenan a bin kontrolá e trabou. Nan a bisa mi ku ta un dak nobo mester pasobra komo hende a kome henter e dak bieu i e tabata un situashon masha peligroso. Ke men si nos lo ta keda sigui hasi uso di e kas, no tabata rekomendabel pa pa djis restorá e lakashanan sino pa pone un dak nobo. I esei tabata un, tabata misa un invershon hopi grandi pa mi, pero mi ta kontento ku mi a hasié. Awe e kas tin un bon dak nobo den e estilo ku e tabata ta originalmente ku dak di panchi. Ya. A mira ora ei pariba di drei tin un tin un kamber, aki Sí, nan tambe tin un kamber. pariba i padrei tin tabata tin tres kamber, anto dos di nan nos tin na uso ainda komo kamber di drumi. I esun di mas chikitu nos a kambia hasi un baño. Esaki ta e kamber di mas grandi di e kas. Papa sa konta mi ku den tempu di bieu ora mi bisawela tabata sa bin kunuku, si e keda esaki tabata su kamber. Pasobra loke nos no a bisa ainda boy ta ku na Boneiru no tabata kustumber ku doñonan di plantashenan tabata biba riba nan plantashe. En general Nan a keda na Boneiru, keda biba na playa, anto esun ku tabata biba den e kas tabata e Vitó di Kunuku. I aki na Rooi Lamunchi esei tabata e kaso, e Vitónan di Kunuku semper a biba aki, famia nunka a biba aki. P'esei nos por bisa ku e kamernan Tampoco no ta dje grandi pasobra ta un hende tabata biba no. Anto e ei ta e baño di e. Esei tabata e prome inversion cu nos a haci. Papiando di Vito, ken tabata Vito cu Ella ta corda den e den e. Di tempo mi ta mucha e Vitonan di di Roy Lamunchi tabata Tishi cu Pedrito. Regales. Regales, si. Anto nan a biba te casi yega shen aña pero mi ke men na edad grandi nan a traha pero ora nan no tabata por a traha mas Papa keda bishita nan fiel te na, por bisa te na nan morto. E tabata bon amigo ku nan. Shon Pa Martinez tambe a traha hopi aña aki. I eseinan tabata esnan ku ban bisa tabata Tishi ku Pedrito tabata biba na e kas. Ya. Abo sigui ku un bishita na e kas? E kas aki boy den un sentido ta un tiki diferente di mayoria di kasnan ku mi a konosé, pasobra e kas aki originalmente tabata tin dos hadrei dilanti. Kaminda nos ta den awor aki tabata e di dos, kaminda ku awor aki a bira un porch tabata e promé hadrei dilanti. Pero e dak di e parti aki a kai aden promé ku nos a yega na Boneiru na aña 84. Anto papa mes a laga resolvé dje forma aki, kit'el, kita su port di entrada, su bentananan, i el a kombertié den un porch, loke riba su mes tabata un bon solushon pasobra awor ke kas ta mas kla, mas fresku, tin mas ventilashon. Sí. Ok, aki nos a. Esaki ta e hala di pabou. Un kos tambe mi kier a opservá, Boy, ta ku den tempu ku e kas aki a wòrdu konstruí na añanan 80 pa 90, ainda nan no a haña semènt. Ke men na Boneiru, na Antillas en general, nan tabata bai den naturalesa pa buska barankanan di piedra grandi pa forma e muraya i chikitu meimei di nan pa mantené huntu. Anto nan tabata pleistre ku kalki i un desventaha ta ku den e e kalki pa pleistre hopi bia nan no tabata usa awa salu òf awa no brak I tin hopi salu salpeter den e murayanan, asta den e flur. I esei ta un problema ku nos no por resolvé. Pero e ventaha ta ku e murayanan ta asina diki ku e kasnan ta masha bon isolá kontra kayente. Ke men nos kasnan bieu una bes bo habri e kas, nan ta muchu mas fresku ku kas modernonan ku nan ta traha ku cement blok di dies, diesinku sentimeter, no pasobra e muraya dikinan. I nan ta skeur tampoko, no? Nan no ta skeur tampoko, no. Ya. Ya, aki parti pabou boy tin e e ala kaminda tin e kushina. E motibu ku nos a haña kushina den parti pabou ta pasobra ku den tempu bieu esaki ta e fogon di e kushina, esaki tambe ta típiko pa nos kasnan bieu di Boneiru. Den tempu bieu nan tabata kushiná, tabata tin tres piedra rondó, nan tabata pone karbon òf palu, anto aki riba tabatin su schorsteen. Pero hende a yega di ser'é pasobra raton di anochi nan ta drenta, anto mucha nan ta tin miedu. Aki tras tabata tin su forno ku nan tabata sende di parti paden, ke men si e Victor ta kere a traha su pan e lo ta por, pero nan a ñe será si. Ma e den tempu bieu mi sa sigur ku e tabata habrí. Motibu ku nan tabata tin kushina den kasnan bieu di Boneiru semper den e hala parti pabou ta pasobra ku kushinando ku palu i ku Karbon semper bo tin formashon di huma i nos bientu konstante, nos pasatwind ta bini di noordoost ke men e huma ku wòrdu formá e bientu ta hib'é pafó di e kas ke men nan tabata pensa bon konsiente di rekursonan di naturalesa pa asta usa esei den konstrukshon i p'e motibu ei mes tambe di e bientu nos a haña den nos kasnan bieu kambernan parti pariba. Pasobra bientu biniendo di noordoost bo tin garantia anochi di freskura. Yeah. Otro kamber aki banda tambe? Si. Aki tin un otro kamber y boy sa mi ta kere cu e kamber aki nunca no tabata men pa ta un kamber di drumi, pero dor cu e cas ta construi masha simetricamente, e men loke bo tin parti pariba bo tin exactamente manera un refleho parti pabou. Nos tin e ruimte aki, pero ora ku e yunan di mi tabata kresiendo ku nos ta bin ku amiganan pa nan, anto nan tabatin mester di un espasio un tiki mas grandi ku e parti ei, p'esei nos tin aki un kamer, pero probablemente si. Bonito kos den un no? Ah, esaki ta algu bieu si, wastafel. Por ke nan ta usa e wastafel ki? Nan tabata us'é pa laba man, laba kara. Pa refreská, sí, pasobra ántes kasnan bieu di Boneiru no tabata tin baño tampoko parti paden, no. Tabata mas pafó ku hendenan ta tin nan nan baño patras. Esaki tambe ta algu ègt bieu di Boneiru, esaki ta un stelchi. Anto den tempu bieu, segun mi a komprondé, maintanan tabata habié patras den su porta, anto hopi bia patras di kas Tabata tin un área ku nan tabata serka ku kadush ku yatu, anto nan tabata hiba e wea ei trasnan bashé, anto kasnan ta tin hopi bia nan pos, anto nan tabata tin e pos den e besindario ei, anto ei nan tabata laba e weanan, nan ta traha nan nan bòrsel ku welisali, welisali ta kos pa laba tayó kuné, pero mi mes a lanta na kas di mi tanta grandi nan konosé bòrsel grandi di welisali, Huntu ku e pos ei den e área kaminda nan tabata laba wea. E men ta kosnan típiko di ántes. Ya. Ta yen garoti aki. Sí, ta yen garoti. So mi mes mester. Anto tin bia mi tin ègt hende grandi tambe ku ku ke usa un garoti ora nan mi tin nan disponibel. Nos ta bai kura nos ora di kera nos ta. Sí boy nan ke nos por bai. Nos bai di garoti. Nos por bai mesora no. Sí, ku mucho gusto. Boy, kohe esun ku ta mas bon pa bo di haltura no. Aruba nos bai pafó no mira un par di un baki aki ta kiko Sí. Wel Bob, Boy, e baki aki tabata un baki den cual den pasado hendenan tabata pone paña pa strica. Pasobra ora nan laba, nan tabata pone pañanan seka riba un blikia, no pologá manera nos ta hasi awe. Anto ora ku e pañanan a seka, nan ta sprenkel nan atrobe, muha nan, anto dobla nan na un manera masha nèchi, anto nan ta bai den e baki aki. Anto nan mester a keda tin biaha henter un anochi, anto su manisé nan tabata strika. Anto e tempu bieu nan tabata usa e tipo di herunan aki, di kual nan tabata tin algun riba e konfó, anto miéntras ku un fria. Nan ta pone bek, anto bisa no? Bisa. Masha bisa. Pone bek, kohe un ku ta kayente. Anto prome ku nan bai splika kuné boy nan tin ku limpi'é bon pa e no shusha pañanan ku nan a kaba laba ei. Ke men bida ta hopi diferente. Hopi duru tambe no? Hopi duru boy. Pero tòg hende ta biba ku. Kontentu si, ai si, biba kontentu si. Pasobra trabou no ta mata. No. Asina ke nos a bisa ta bai pa fonte pero un baki kaba ku ta la mete atenshon ei Helen. Boy esaki ta un baki den kual nan tabata pone tur tayonan ora nan laba. Esaki ta tipiko di tempu bieu. Awor aki tur kos ta bin di plastic pero mira tòg e mesun konsepto ku nos a usa awor aki nan tabata konsiente di dje. Nan tabata pone tur e tayonan nèchi na asina aki. Aki bou tin su rèki pa kologa sèrbète. Sí, esaki ta algu típiko bieu. Ya. Para di mula maishi tambe. Tambe basta bieu aki. Ya. Esaki tambe ta algu hopi bieu, Ellen. Sí, esaki ta un molina di mula karni, segun ami. Sí, di mula karni e tabata. Ta mi mes a lanta mucha konosé nan na kas. Nos a usa nan pa maishi tambe. Tambe, no? Nan ta kambia e. Ah, ya, kambia e wiel, ya. Mi ora nan a empezá, Sí. en bes usa piedra ku kos asina. Sí, nan ta usa e tipo ei. Esaki tambe ta algu bieu boy, esaki ta un pilon di antes. Anto nan tabata usa e pilon aki tambe pa mainshi, pero hende grandi ku a yei bin mi tur a bisa mi ku nan ta sa us'é tambe pa machiká salu. Ora nan ku e salu ku e kristalnan tabata muchu grandi, nan tabata sa usa e pilon aki pa salu tambe. Bou tin esaki ta Esaki ta un kasuela, no? Kasuela pa repa, si. Kasuela pa repa. Antes ku hendenan tabata biba di produkto di mainshi chikitu, ora ku nan kaba mulé ku nan tin nan harin mainshi chikitu, nan tabata traha papa pa mainta, hopi bia nan ta traha repa, repa di kasuela tabata masha dushi, i nan ta traha funchi, pisá, si. Si, si esaki ta heru mes, no? Heru bashá, si. Ya. Anto, esaki si ta bastante nobo, of no? Esaki si ta nobo. Si, esaki ta tempu di Hein. El a traha un barbecue, ma esun original mes a scheur, anto algun aña pasá nos a renob'é. Ya. Ok. Ok. Ki ta e próksimo punto normal ora ki nos bai na promé òf na sùit? Bai na Elgin. Nos por bai sùit promé. Nos por bai. Bon. Aki nos ta drenta un area ku yama Hidden Beauty. Bunitesa skondí pasobra papa tabata sintá hopi aña pasá riba hende di ku mi laga e e shon ku ta traha pa bo limpia bou dje palu enton el a señalá aki anto mi ta pensa ma ta kiko tin bou dje palu ku e ke pa nos laga limpia mi ta mira nada spesial anto nos no por a yega pasobra asina un mondi ta tin su dilanti. Anto un dia mi amiga a bini mi di kuné papa tin deseo pa nos laga limpia bou dje palu di ban trata yega na Yega seka. Anto ora nos a yega seka, ta mira e potensia pasobra en berdad no ta un palu ta bin, ta bin hopi palu. Anto asina e poko poko boy nos a kuminsá limpia te ku nos a gana henter e parti aki limpi. Anto awor ku ta tin e yobida ku hopi awa den e dam, aki ta tin masha bunita bista pasobra bo tabata tin bista riba e e awa, flamingonan ku ta kana, ta tin patu. Ta tin ganshi, hopi pagra. Awor aki el a seca, pero ta tin hopi pagra. Nan ta planta tambe den e dam antes? Si, nos te cana yega einana, anto mi ta mustra boy e parti caminda nan tabata planta maishi y caminda nan tabata planta patilla. Tur aki tabata mondinan masha brutu sera boy. Dia ku nos a logra habri e parti aki, pasobra papa tambe solamente pa e pida riba ei, pero gradualmente nos a sigui limpi'é. Ora nos a yega aki, nos a bin diskubrí ku tin un área di di piedra masha bunita ku nos ta yama limestone, na ingles ta yama limestone. Loke esaki ta nifiká ta ku e parti aki ántes tabata tin Coral reef na aki tabata bou di laman den siglonan y siglonan pasa y si nos tabata e dia y nos por a snorkel nos tabata tin un bunita area si pero dor cu e isla ta bay subiendo y nivel di laman a baha dus asina e Bonaire a wordo forma y esaki tabata un parti di. di koral refnan di pasado i dor ku e piedra aki ta un piedra poreus i riku na kalki, riba dje nos ta haña hopi biaha e formashon di bushi. Hopi bunita, sa mi ta Bunita, no? scoge ai atras nan bo ta mira Sí. nan. Hopi bunita. Bunita, E cos sí. ki lo ta impresiona e bishitante Sí, turistanan. nan ta gusta di berdad, boy sa. Sí, i e bushinan ei nan tin un sistema di di wortel, casi como wortel di cabei masha fini, anto nan ta haña suficiente humedad den e e tipo di baranca poreus aki cu nan por existi i i biba, no? P'esei riba e baranca limestonenan aki nos ta haña hopi bia formacion di bushi. Esaki tabata algu tabata asta un sorpresa pa papa. Paso imagina bo e mondi tabata asina brutu sira ku papa trahando den e dam aki trasnan no tabata konsiente di eksistensia di e piedranan. E dia ke manda e kaminda boy taki el a keda kompletamente sorpresa. Ya. Di baranka tabata mas grandi ku nos a pensa. I aki bo ta mira kuantu bushi tin den nan hoi. Esaki ta e dam anto. Aki nos ta yegando na e dam. Un dam hopi, hopi, hopi grandi. Pero, Kushina aki Ellen si bo mira nan na e refleho di e sol riba nan e ta un kos ku ta hopi bunita no. Masha bunita boy. Ta depende di e momento di dia tambe y unda bo ta para con bo ta observa e refleho di sol pero e luz ta manera kibra riba nan ta tin bia casi nan ta forma un aureole no. Masha bunita si. Turistanan ta encanta cu e bushinan. Ta para ku Ellen ta un hende hopi impresiona pa naturalesa. Mi stima naturalesa boy sa pasobra Naturalesa ta creacion di Señor y tur loke cu nos tin den naturalesa ta comunica cu nos Creador. Manera si nos mira e cadushi halto grandi ne, tin biaha cu mi para ketu refleha ta manera nan ta halsando nan brasanan den adoracion, palunan hopi biaha. Ela ta un hende hopi poetico, hopi lirico. Pero di famia cu siba no? Papa tabata stima poesia i ami tambe ta e di ban bisa mi ta masha encantá ku poesia, si e ta toka mi alma. Ela ta skibi poesia tambe of no? De bes en kuando, si. Na final mi ke dediká un poesia na Roy Lamunchi ku mi a traha algun aña pasá. Ok, Ta bon boy? No ta problema. Nos ta na final ainda, Ela, laga nos sigui. Ok. Esaki ta e dam anto? Sí, boy, esaki ta e dam konosí di Roy Lamunchi. Kaminda den tempu bieu i te asta den tempu di papa e e área aki nan tabata planta patia. Anto tur aña papa tabata planta patia. Anto tin aña manera ta konosí ta tin bon kosecha, tin aña ménos, tin aña No ta tin cosecha at all, pero ten cu mi tabata mucha, el a conoce un aña excepcional, asina e mes a yam'é, un aña excepcional, den cual durante shete luna consecutivo papa a cosecha tur siman algun shen patia. Un parti pa Boneiru, otro parti ta exporta pa Corsou y Ruba, tur siman. Ke men ta posibel pa nos tin agricultura, pero nos mester tin manera e mes a bisa tur factor na nos fabor. E awa a yobe na e tempu apropiá, e lo a planta na e tempu apropiá i a haña sufisiente yobida pa mantené e rankanan. Shete luna largu papa a kosechá di e área akí i un otro área parti nort Batia. Mas pabou tabata e parti kaminda papa tabata planta mainshi. I tabata tin vèltnan grandi di mainshi. Anto den e dam grandi aki nos tin un shete tanki den kual natural ora yobida e tabata haña awa. Anto rondó di e tanki nei e tabata planta berdura lokal. E tabata planta batata dushi, kònkòmber chikitu, bonchinan. Pampuna, anto usando awa dje tanki pa e por muha su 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 berduranan. Ya. Boy sa na november ora ku awa yobe asina hopi e aña kaba ei, henter e area aki tabata kompletamente bou di awa. Kaminda nos ta para awor aki nos no por a yega. Tabata tin mas o menos mi ta kere un dos meter di awa. E dam a yena te bota, mi te kana ku boy pa mustra bo, Durante tres dia nos a tin un riu. Increíble e cantidad di awa cu nos a haña si. Y pa dos luna henter e area aki tabata bou di awa cu no ta tin pasashi posibel. Ya. Pasobra e yatonan cu tin ey ta djis e punta djariba so bo por a mira. Anto cu bo mira cu e palu ey su stam me kere e awa ta net riba e stam. Ke mi ami ta calcula cu den e parke aki lo mester tin mas o menos un dos meter di awa. Aki na e dama por ta bai. Bo ta mira sobrá di un kura di piedra ki anda. Sí, boy. Esaki tabata antes kura di karné. Kaminda papa konta mi ku tin biaha tabata tin komo mil karné tabata bin pasa anochi. Anto mainta e Vito ta habri e kura laga nan liber pa nan bai bai kome. Anto tur anochi nan tabata bin bek. Anto dor ku tatin un kantidat asina grandi di karné aki nan tabata produsí hopi mèst. Anto den e baki ku boy ta mira na otro banda dje kaminda, aki nan nan tabata rekohé e mèst i pone ei den, pasobra mèst tabata un produkto di eksportashon di Rooi Lamunchi pa isla di Barbados i Tobago. Esei ta loke papa a konta mi. Anto nan tabata tin e mèst ei den. Yeah. Aki nos ta para bou di un palu di obada, Kòrsou ta bisa wabi. Akinan eigenlijk nos a kuminsá ku habrimentu di e mondinan. Anto m'a pensa palunan na Boneiru mester wòrdu apresiá mas tantu. Pasobra esaki ta un palu ku nos hende Boneirunan no stima pasobra e tin tantu sumpiña i mi por komprendé esei. Pero den un isla kaminda no tin tantu palu, nos mester ta apresiá loke ku tin. I si nos duna e palu un chèns, bo por krea un área di sombra masha dushi. I nos tin shete aña ta snui e palu. Ora mi a kuminsá, nos no por a ni para bou di dje. Ata ora aki el a forma henter un dak di sombra henter dia. Sí. Segun historiadónan, e palu aki ta krese tambe den sierto áreanan na Israel i ta posibel ku e korona di sumpiña di Hesu-Kristu a wòrdu trahá for di e palu aki. Tin tres opshon, nan tin tres tipo di palu ku sumpiña grandi, di kual esaki ta un. Obada òf wabi, su nòmber ofishal ta Acacia tortuosa. Anto nan ta pensa ku esaki ta un di e palunan ku por a wòrdu usá. Tortuosa ta manera torturá. Sí, sí, bèrdat, no? Tortura, no? Sí. Anto boy ta mira, hopi biaha strañeronan ta ta nota kon nos ta sostené e palunan. Wak nos a buska un un palu ku tin e forma aki, un horketa, anto want'é mand'é haltu. Anto despues di algun aña e palu ta bisa bira fuerte sufisiente ku bo por kita e horketa. Pero mientras ku esei no a sosodé e horketa ta sostené e palu i mand'é haltu ku bo por bisa kana bou di dje. Bon mesa. Ya. Nan ta creativo antes. Masha creativo boy. Esaki tabata e promé den un seri di dos programa Herencia dediká na Roy Lamunchi. Otro siman ta sigui e di dos parti bishitando e sobrá di e parke Roy Lamunchi huntu ku Ellen Cochrane Herrera. Te otro siman.